Bom, gente, a dica de hoje, então, é sobre pronunciação. En portugués, cuando la C está junto con la H, que H en portugués se dice H, entonces la CH va a tener sonido de sh, sh. No va a tener el sonido de la CH del español, que es chi, ch, ch. Entonces, mira, les voy a dar ejemplo con palabras. La palabra lluvia en portugués es chuva, chuva. La palabra chocolate en portugués es chocolate, chocolate. La expresión yo creo en español, en portugués va a ser eu acho, acho. Otro ejemplo sería la palabra cachorro, cachorro, en portugués, que en español significa perro. Otro ejemplo, chave, chave, que son las llaves. E outro exemplo, chuveiro, chuveiro. Les gostou? Vocês gostaram da dica de hoje? Entenderam? Vão praticar? Um beijo grande para vocês e que tenham um ótimo dia. Tchau!